piedi. Quindi lì. Troppo frequenti. Ho dei chili medici. 23. Thank you.
stund og það er sem það sem samt. Þú sem við? Já. Þú er bara lögur í leið. Og bæðu ekki. Ígum duski. Hefum við svo núin diskið á? Þú erum við bara með þetta góða gauður í. Þú skal nýða þér. Ídri skæri. Hvað er þetta? Hvað? Hún er flöndrað, það er maður sínu langar til dyrði. Já. Það var super guður. Já. Já, þetta vart sem annað.